Right ya Bible. Katika mentorship ĩsu, wĩthĩe nĩ wa moda mũndũ nĩngĩ wĩ na kĩkĩo kya Ngai. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ ngwasya nĩ kana ilasi sya sitũ nĩ nini in sizes. Size maximum class kĩna syana 30. Ĩĩ. Maximum. Yes. Ũkethĩa mwalimũ nĩ nũkũvikĩa kĩla kana kwa laisi. Ene, ene, ene. Kwoou, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ twĩ nasyo. Kwoou nĩenda kwasya kana we have intake nĩendee. Na tunapongea saa hii. Ĩĩ. Nĩendee, enda kana gaku ke ka CBC. Twenda ũkwona assessment vala umĩte. Ona CBC ti about academics. Lakini ovaka tuone kana kaumĩte school. Na and then ala angĩ ma form 2, 3, form 2 na form 3. Ĩĩ. Ũke tũkwĩkĩthye interview. Na twakwĩkĩthye, tũmĩtaa placement interview. Placement interview twenda ũmanya we ũkĩte at what level. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwana ũtonya kwĩkĩa mwana kana koka vwe kambĩa ũkwata isavu 20. Wĩvanga mwana aku akwaĩlĩte ũkwata 100. Enda akwatie 20 nĩngĩ interview. Kakwata 30 nĩngĩ ti ũmina twĩkĩte improvement. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou twĩ na interview sya nyau 844. Kwoou then, secondly, the last point is mĩsyĩ mingĩ yĩ na single parents. Ĩĩ. Ũkethĩa the father figure in most of the families, ĩĩ, nĩ miss interview. Kwoou Merisho will be a very good place kwa kana ka mũthemba ũsu. Nũndũ kwĩ na alimũ aingĩ. Kala kakosete father figure, yes, katika maisha mako. Yes. Kwoou ũkethĩa nĩ tu kana ka most of the teachers they are male. Kwoou kena father figures. In fact, ve levels ivika ũkethĩa the lady teachers, tu twa ma exclude kidogo. Ĩĩ. Nĩ kana tũnene maũndũ ma Nĩ man to boy. Yes. Kwoou this is a answer to your challenge, eh? Enda wĩ in such a family. Ĩĩ. Na then I would say the last thing is twĩna open day. I call on Saturday. Ĩĩ. Kuma saa 3 kũvika saa 11. Ĩĩ. Ona woka saa 11 no ũtwĩthĩa. Kwoou ũke wone sukulu, na wĩ na experience ya kwona sukulu, na ndiweta sukulu wĩ vaa Isenya. Around 6 kilometers from Isenya. Wendete Kajiado. Ĩĩ. On your left. Enda ũkĩte na ngalĩ, you'll be on your left, you'll see a very big signboard. Enda ũkĩte ona matatũ. Ĩĩ. Mũndũ ona ũtũmwa nĩngĩ nĩ mũndosi waku. No lika ngalĩ no tasi ume Merisho na stage. Ũke vau na twĩtethania. Ĩĩ. Otherwise, namba itũ ya simũ nĩ 0721 303 303. Merisho School, the home of the boy child. Ĩĩ. Otherwise, na asante mũno. Open day ĩno ve kĩndũ mũndũ ũkwendeka kũka akuĩte? Aiye. Okay, okay, okay. Nĩ mũsyai kana no ũke na syana? Kwanza twenda ũke na mwana, kwanza no ũlĩe kũko no mwana ũkatũma na akoka. Okay. Nũndũ syana sya matukũ aa. Na ti lazima wĩthe mwana waku ĩsomea vu. Aiye. Nĩ kwa kĩla mũndũ. Nĩ kwa kĩla mũndũ, ũka wambe kwona e sukulu. Ũkayanga, ũtavya ngo waku, pengine syana wendu, inye ito ikoni na kasi syana nini. Ĩĩ. Lakini tũ andũ tũsyanĩw'e. Kwoou no ũkokona, ũkatwaa livoti. Ĩĩ, kwoou kĩla mũndũ nĩ mũthosi. Ĩĩ. Yes. Na wasya nĩ mwende na kwosana. Mwosana ilasi syĩva? Twosana form 2 na form 3. Isu nĩ under 844. Ĩĩ, isu nĩ under 844. CBC nĩ grade 7, 8 na 9. Yes. Ĩĩ, kumya nesu yonthe ĩvo. Ĩĩ, isu yĩvo nya nesu. Ĩĩ. Yu sukulu mbingĩ pe amanyĩw'a me sukulu eka mekwĩka mũtiani, kana nĩkyo mwendete? No, no, ma form 4. No, ma form 4 asu maendee mĩtiani. Ĩĩ, ona ti onthe nũndũ kwĩ ala maminie. Kwĩ ala maminie. Maendie na kwĩ angĩ meũthi ũmũnthĩ. Na kwĩ angĩ meũthi ũnĩ. Ĩĩ. Then last group ĩla ya physics. Ya Friday, ũvoo ũsu tũvinge. Ĩĩ. Nĩ kenda yu Saturday mweteele asyai ala mokĩte open day. Yes. Na kũu, intake nĩyendee. Nĩ continuous. Mũndũ ũla ũkwenda January mwana wake asome Merisho School. Yes. Yu nĩ nĩwe ĩvinda. Na tũka mĩtũkĩ. Yes. Few spaces are remaining. Yes. Namba wase nĩ 0721 303 303. Ĩĩ. Yes. Na makũlyo onthe ala wĩ namo akũna namba ĩsu nũkũsũngĩwa. Na ũsũngĩwa vyũ. Na tũvingwa throughout. On a Sunday it is open. Yes. On a office is open Sunday. Ĩĩ. Oh, you find someone. Asante. Ndeto yaku ya mũthya kwa ethukĩĩsya maitũ. Ĩla ndonya kwasya mũsyai ndũkew'e vinya kũsomethya mwana. Kĩsomo kĩtethasya kĩla mũndũ. Ona ndũkaekosye ũvoo wa kũtũmĩa mbesa. Mũsũngũ aisye, "If you think education is expensive, you try ignorance. You find it more expensive." Kwoou, invest na mwana waku. Mwana onoka mũno ũmũtie nyũmba, ũkamũtia itheka na ita syĩndũ isu syonthe. Nĩw'o. Lakini kĩsomo, aendaa nakyo, nasu, ona ũla akathikwa, aendaa na kĩsomo kyake. Nĩw'o. Kwoou, ndũkew'e vinya kũsomethya mwana waku. Yes. Asante sana. Yes. Ndo tũkethanĩsya Merisho School. Yes. Saturday nĩ ta ngetha nenyu. Please, karibu wone. Ona nũke none. Ũka wĩyone. Nĩnatata ũsisya mĩtandaonĩ. Mwĩthukĩĩsya ũkasisya, wasisya YouTube. Mena channel kya YouTube kĩtawa Merisho School. Yes, Merisho nĩ MERI.